Banyak yang sasek kini ko. Iyo, Min. Antah apo nan pabueknyo. Sudah ditagakannyo negara ko, kini pambarontakan tu nan pabueknyo. Kurang sanang apo nyo iduik ko lai. Ndak tahunyo, panek inyiak-inyiak dulu mamardekakan negara ko. Balagak sok cadiak, Min. Politik ko kumuah. Adu domba, asuang pitanah. Ndak dapek jabatan, negara ko nan dibarontak. Yo macam tu. Cadiak bajua, angok babali. Lah sanang digaji pamarintah, amuah pulo lari ka rimbo. Nan belanyo lai, indak sawah ladang nan dikarajoannyo. Amuahnyo mangkek badia, baparang nyo di rimbo. Ancak mudiak so lai, jadi urang bagak di kampuang. Makan kanyang, rokok lapeh. Kito bisa bakandak ati. Kabuah bini den ko. Angku, angku. Bidin. Alah. Rumah lu, Bidin. Ah, siko sajo, Angku. Ah, duduak. Ngku, kaba buruak datang dari Baruah, Ngku. Anduang Ibai ditangkok urang tadi malam, Ngku. Saba dulu, Bidin, saba dulu. Kito harus basagiro bagabuang jo kawan-kawan kito yang di Rimbo, Ngku. Kok indak, awak nan dijapuiknyo beko malam. Bidin, di dalam satiok parjuangan awak ndak buliah ragu, ndak buliah cameh. Banyak yang akan awak salasaikan di nagari ko, Bidin. Parjuangan kito samakin barek, Ngku. OPR nan tukang tunjuak di kampuang ko, Ngku, lah banyak bakaliaran di kampuang ko, Ngku. Manyasa ambo maambiak jalan mode ko, Ngku. Angku, manyarah se kito baa nyo, Ngku? Bidin, sabagai laki-laki Minang, ndak patuik ang mangecek sarupo itu, Bidin. Bajalan luruih, bakato bana, Bidin. Ang kan tahu, pamarintahan yang kini ko tidak manjalankan sesuai dengan cita-cita pendirian negara ko, Bidin. Kesejahteraan hanyolah mimpi belaka, Bidin. Komunis samakin marajalela, Bidin. Kalau indak kito yang maluruihkan, sia lai, Bidin? Tapi, Ngku. Lai amuah ang, anak cucu ang iduik indak baagamo? Ang tarimo sajo panindasan dan kasawenang-wenangan yang sarupo ko, Bidin. Awak harus tagak di nan bana, Bidin. Ang relakan diri ang untuak dalam parjuangan ko, Bidin. Ngku, negara kito lah lamo merdeka, Ngku. Sajak 1945, alah sampai kini 10 tahun kito manikmatinyo, Ngku. Ambo pun bapikia, Ngku, iko hanyalah cobaan, Ngku, untuak kito-kito dan anak bangsa, Ngku. Kito hanyo baproses untuak mancapai cita-cita proklamasi, Ngku. A juo lai, Ngku, Angku pikia. Kok arato Angku banyak, kok sawah laweh, kok taranak banyak, a juo lai, Ngku. Apo juo Angku pikia lai? Ngku, Angku lah tapandang di nagari ko, Ngku. Apo juo nan Angku cari di nagari ko lai? Bidin, waang jo aden lah sarupo dunsanak, lah bagawe sajak ketek, salapiak sakatiduran, sasurau sagalanggang. Tantu waang labiah tahu apo isi ati den. Ngku, sabalum datang panyasalan, iko adolah tarakhir kalinyo ambo mangecek ka Angku. Manyarah sajolah, Ngku. Ambo nan manjamin kasalamatan Angkunyo. Manyarah sajolah kito, Ngku. Angku akan dapek hadiah dan panghargaan dari pamarintahnyo, Ngku. Bidin, paiang dari siko, Bidin. Ndak manyangko den sarupo iko ang, Bidin, sajak ketek lai, Bidin. Ang labiah tahu sia den. Dari kini paiang, Bidin. Bidin, sabalun kasabaran habis, labiah baiak ang barangkek dari siko. Ngku, baranti bersikap idealis, Ngku. Idealis ndak mambari Angku makan doh. Ingek, Ngku. Kana anak bini Angku. Sadalah ang lai. Japang jo Balando alah lamo pai. Perjuangan alah berakhir. Bulando jo Japang memang lah lamo pai, Birin. Bulando kaliang sarupo waang lah yang harus dibasmi dalam perjuangan iko. Dasar pengkhianat negara. Sia tu, Nduk, eh? Ciek rang, Pak. Ciek rang nak. Salam, Den. Oh, ndak bisa. Alah, nan patuik-patuik tu bana. Kau dah mancaliak surek Sidar. Lah taragak bana den Sidar. Lah 10 bulan lo di rimbo, ah. Ang baru Sidar nan ang korbanan baru. Aden lah sersan mayor, pangkek den nan ang korbanan je baru dang, ah. Kalau mancaliak pangorbanan, mungkin tabak alo pangorbanan dang. Baparang den dulu dang, mah. Tapi den bimbang kan iko kini dang. Yang awak lawan ko dunsanak awak surang. Itu yang mambuek den bimbang. Kalau mancaliak pangorbanan den dang, antah baa dang. Iyo nak baparang den taruih. Samanjak maso Bulando sampai ka Japang, lah baliak lo ka Bulando, ah. Lah bara Bulando den bunuah dang, ah. Ha, dicaliak lo parjuangan den. Tapi, kan iko tapi dang, wah. Dunsanak yang awak lawan. Itu yang kamari bedo awak kini dang, wah. Saba sajo. Badoa sajo kito. Untuak capek jo badamai nagari ko. Bisa jo babini sakali lai. Woi, sia tu? Babi nak. Malah ado babi mode tu, Diang. Atu sia ang tu? Woi, manyorak ang. Woi. Woi, manyorak ang. Den etong laki tigo nak manyorak ang den badia ang. Ciek! Ampun, ampun, Wan. Awak Samiun, Samiun. Samiun. Yo tunjuak aja ang. Kok iyo ang Samiun, tu caliak di kue ang. Kuik kue awak nak, kuah. Kuik kue awak ah. Mu dang yo. Kuah. Inyo tu. Oh, iyo inyo mah. Ado ang, wangang. Iyo si Miun mah. Ui, ui, mambaoknyo mah. Kayaknyo iyo dang. Ui, parik sarang litaknyo tibo le dang ah. Eh, ai, nah, bawa nah, tu. Nah, bawa, pulang, pulang. Ah, kan Miun wak diwan gua. Ui, wak kok di sinan tu lalu? Awak dikaja ni tarapusik tadi sinan tu. Aku nak mambuek ka ngarai tu, ah, mati wak diwan. Tembak lencik wak gua. Tu mangkonyo ang bajalan tu ati-ati, ko ndak mambuek nak bakatantuan so ang. Antu, antu ado lo ampek den sinan. Tu nak tembak iku ang tadi tu. Jan tembak-tembak je kecek wan, gua, den baok an gua. Ang baok ko. Garanai. Wai, wak, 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 wak. Kamu bunuah den ang tupai. Indak, wan, paruik aku litak. Ado nan kami makan, wan. Mangecek lah ang tadi. Di indak tu nan ka dimakan ge, wan. Banyak tu ka makan, bongka ang talih tu, ah. Di talih ka talih dimakan, dak baranjak di ka makan talih tu, ah. Ang cari se lah, sabanyak ko talih dang, ah. Itu baru. Makan sajo lah. Iku nak barasak, iku dimakan. Daripado nak makan, ang. Tuan! Tuan! Wih. Tuan! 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 Wih. Wih. Sasak angok den, Tuan. Duduak, duduak, duduak. Duduak lah, duduak, duduak. Makasih, Tuan. Informasi ang dapek. Buruak elok. Kaba buruak, Tuan. Apo tu? Tantara pusek lah manuduak kota kini, Tuan. Tu ciek lai, Tuan. OPR lah samakin jahek, Tuan. Angku labai kito, Tuan, dijapuik urang tadi malam, Tuan. Dah tu rumah inyiak dibaka urang lo, Tuan. Masyarakaik, Tuan, lah banyak sudah mati ciek-ciek, Tuan. Ndak tantu nan basalah, nan ndak basalah mati ciek-ciek, Tuan. Nan gadih-gadih lah marasai kanai perkosa, Tuan. Ndak tantu kini sia nan kawan nan lawan tu, Tuan. Sidar baa nyo, Sidar? Sidar lai, alhamdulillah, lai aman su, Tuan. Nyo lah mangungsi jo mamaknyo ka Bukittinggi, Tuan. Sabana tu? Sabana, Tuan. Nyo lah mangungsi ka Bukittinggi jo mamaknyo, Tuan. Kalau aden, nan ka den rusuahan, aden tungga babeliang sikonyo. Babeliang, ya. Tu angkonyo bini. Surang ka surang lah, lo, beliang urang. Kalau saran ambo, Tuan, dek pasaran kini samakin angek takah iko kini, sarancaknyo Tuan amankan dulu, Tuan. Cak pindah Tuan dulu. Baa, Tuan? Ndak baitu doh. Ka rumah Angku Mukhtar awaknyo. Batua juo, Tuan. Tamui Angku tu, beko malam barangkek awak. Jadi, Tuan. Baa nyo? Yo, ndak baa doh. Jadi, Tuan. Rancak, Tuan. Oi, Angku Mutar! Oi, Angku Mutar! Kalua! Oi, Angku Mutar! Kalua! Bukak pintu ko! Oi, Angku Mutar! Bukak pintu ko, cek den! Oi, Angku Mutar! Kalua! Oi, Angku Mutar! Kalua! Bukak pintu ko, capek! Angku Mutar! Hei! Hei! Manga ko? A nan tajadi ko? Manga? Waang jadi pangkhianaik ang. Polisi ko untuak urang nan pandai-pandai ko. Apo mukasuik ang, Birin? Tega mangkhianati bangsa ang surang, Birin. Yo ndak dapek di den caro lai, Birin. Sajak ketek awak lai, Birin. Awak ko harus mamikia bini, anak jo cucu. Ndak mungkin awak iduik ka mode ko taruih. Panjajahan alah sudah, Japang samo Bulando alah angkek kaki di nagari ko. Ang salah, Birin. Salagi masih ado kasawenang-wenangan di nagari ko, parjuangan masih lanjut, Birin. Ang jan balagak suci ang iduik di dunia ko. Tau apo ang soal politik? Jan munapiak ang jadi urang. Iduik ko indak mamikian akhirat soleh tau ang. Nikmati kasanangan dunia ko. Awak ko lah lamo merdeka, lai tau ang. Jan ang rusak jo pamikiran ang mode ko. Tau ah kalian soal kamardekaan? Alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Bajalan luruih bakato bana, pantang bungkuak di tangah. Indak pantas kato mardeka muncul dari muluik-muluik kalian para pangkhianat. Diam! Bawa sarai. Angku Mutar! Angku Mutar! Angku Mutar! Angku Mutar! Angku Mutar! Angku Mutar! Angku Mutar, sini ka balakang. Wan, Angku Mutar ndak ado doh. Angku Mutar lah japuik urang sabanta ko. Wih, wih, Angku Mutar. Jalan, capek. Capek. Capek, capek. Capek jalan tu. Duduak ko. Angku, ang den agiah kasempatan untuak iduik, asa ang lai nio manuruik jo kato-kato den. Waang, Birin. Ndak paralu den manih-manih muluik ka ang kironyo lai. Tantunyo ang labiah tahu jawaban dalam ati den. Yo ka ang, eh. Ang tunjuakan di ma anggota ang. Ang jawab. Takutuak kalian. Mati ang. Lah, tagang, tagang. Baa, sanang dek ang jadi panjuang tu. Sabanta lai, akan den kirim ang ka Tuhan ang. Mukhtar, Mukhtar. Iyo ibo dek mancaliak ang. Tahu ang? Kalau ang tidak punya kekuasaan, ang tidak akan punyo keadilan. Keadilan untuk urang manang. Lai jaleh dek ang? Puah! Hanyo iko kekuatan ang ko. Salamaik tingga, Mukhtar. Tembak. Di baruah bunyinyo. Weh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, imbau si Sunu, apolah. Adi, adi. Astagfirullah. Angku! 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 Manga batinggan kami? Angku! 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 Angku Mukhtar! Angku! Angku! Jagolah, Angku! Dek! Batinggan kami! Ku, baa nasib kami dek Angku? Sunu, eh. Surek Angku Mukhtar, ah. Surek a ko. Angku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika perang kembali berdendang, negeri ini mencatat banyak nama anak-anak bangsa yang mati di mulut senapan bangsanya sendiri. Anak-anakku, kemerdekaan sejatinya adalah keringat dan darah yang setia mencucur dalam perjuangan yang tiada habis untuk tegaknya keadilan dan kemanusiaan. Kini, bangsamu menghendaki lain. Banyak pejuang yang terasingkan dalam derunya kemerdekaan. Sekawanan malam membawakan aku kabar. Sepertinya aku akan pergi. Kalian bertahanlah dalam perjuangan ini. Meski pada tapal terakhir kemanusiaan itu sendiri. Bumi telah basah. Aku akan bergegas ke pintu maut yang cemas, menanti kabar dari langit dan bumi. Kemerdekaan ini isilah dengan semangat juang yang tak pernah usai. Angku!